Entrevista. Boa noite ba maluk telespetadór sira hotu, haksolok tebetebes ohin kalan bele fila hikas hamutuk ho telespetadór sira hotu iha programa entrevista eskluzivu ho istoriadór Timor nian ida. Líder ida ne'ebé importante tebes iha prosesu istória Timor-Leste ninian. Ho nune'e ohin ekipa Centro Leste iha Jakarta sei halo entrevista ho líder istoriadór Timor-Leste nian ne'ebé jerasaun foun barak ladún hatene di'ak kona-ba ita-nia líder istóriku ida-ne'e. Atu introdús ba ita hotu katak ita-nia líder istóriku ida-ne'e uluk hanesan prezidente UDT ninian, no mós hanesan embaixadór ba iha nasaun Portugal, Áustria, ho nasaun seluk-seluk tan ke tinan naruk tebetebes iha rai Indonézia ninian. Maske timoroan maibé hatudu ninia matenek, ninia maturidade, ninia integridade, bele nafatin asume knaar importante sira-ne'e iha país Indonézia ninian. Ba ohin kalan, ita-nia señór ne'e mós marka prezensa ona iha ne'e, ne'ebé lakleur tan sei dada lia hamutuk ho ekipa CLTV ninian. Boa noite ba iha señór embaixadór Francisco Lopes da Cruz. Boa noite. Ba dahuluk hakarak hato'o parabéns ba ita-nia aniversáriu iha loron 2 fulan Dezembru. Dezeju felisidade, longa vida ba iha. Obrigadu. Ita-nia moris sei nafatin iha kondisaun saúde ne'ebé mak di'ak ninian. Obrigadu. Ohin entrevista ida-ne'e ba ámbitu komemorasaun festa Natál, i depois iha mós ámbitu ba tinan 46 kotuk ba, kuandu nasaun Timor-Leste, liuliu líder istóriku sira, timoroan lubun ida ke mai husi semináriu, mós tanba ho ideolojia hakarak ba Timor nia di'ak, ida-idak la'o tuir nia dalan, mas intensaun ne'e povu Timor-Leste bele di'ak, no nasaun Timor-Leste bele di'ak. Maibé dala ruma tanba inesperiénsia husi polítika, husi koñesimentu, husi kapasidade, halo timoroan lubun ne'e mós fila kotuk ba malu fila fali, to'o dada naruk tiha prosesu Timor-Leste atu hamriik loloos nu'udar país independente ne'e, liu prosesu naruk hafoin timoroan lubun ne'e mós bele tuur hamutuk fila fali iha meza ida no ikus mai rai Timor ho Indonézia ninia istória ne'e bele hatuur di'ak. Ne'e duni ámbitu entrevista ida-ne'e mós ligadu ba iha polítika rekonsiliasaun entre nasaun Indonézia ho Timor-Leste, basá ho timoroan lubun ne'e ninia matenek, maka ohin relasaun Indonézia ho Timor-Leste nian di'ak tebetebes, até nasaun boot sira aprende husi fali istória Timor ho Indonézia ninian. Ne'e duni uluk liu hakarak atu husu ba iha señór eis-embaixadór Lopes da Cruz, ita moris iha ne'ebé, husi família sé, no hahú ita-nia estudu iha sá tinan? Ya. Primeiru, ha'u hakarak agradese profundamente sensibilizadu i atensaun imi-nian atu mai ita hetan malu iha ne'e. Hatán ba pergunta ita halo, ha'u hakarak hatete katak ha'u moris iha 1941, iha Maubara. Iha Maubara, ha'u-nia aman Humberto Lopes da Cruz, ha'u-nia inan Rita da Costa, ha'u-nia aman profesór katekista, ne'e duni, ha'u hanesan nia oan, é klaru, tenke tuir diretrizes sira ne'ebé nia fó. Primeiru nia hela iha Maubara, depois husi Maubara muda ba Ainaro, Ainaro muda ba Bariki, Bariki muda fali mai Soibada, iha ne'ebé ha'u komesa eskola iha ne'ebá. Eskola segunda klase iha ne'ebá. Ha'u-nia profesór mak ha'u-nia irmaun rasik, Jaime. Ami hamutuk, ami irmaun na'in-sia, feto rua, mane hitu. Irmaun na'in-sia ne'e, sira na'in-neen ne'e fila ona ba Maromak nia frutu-oin. Ami na'in-tolu maka sei moris. Ha'u anak ketiga, terceiro filho, sei hetan ha'u-nia alin, ida tuir kan ha'u, anak keempat, depois ida ikus liu, yang kesembilan, ami feton, Filomena. É klaru, istória naruk tebes atu iha tempu barak, ne'ebé ita atu ko'alia ba malu, ne'e? Sin. Eskola to'o iha kuarta klase, iha Soibada. Oh, Soibada, sin. Soibada, Koléjiu Dom Alves Pereira. Depois de eskola kuarta klase ne'ebá, ha'u tama ba semináriu Dedare, semináriu Nossa Senhora de Fátima. Sin. Ne'e Nossa Senhora de Fátima. Tinan hitu ne'ebá, hosi ne'ebá maka ha'u bá sai fali, sira ka, doutoramentu filozofia nian iha Makau. Hosi Makau maka fila ba Timor, primeiru hanorin iha semináriu durante tinan tolu, la sai hamlulik, depois la sai hamlulik, bá tama fali tropa, Akademia Militár, sai fali, sira ka ofisiál Ezérsitu Portugés nian. Ezérsitu. Sira ka, hotu tiha servisu iha militár, ha'u bá sai husi ne'ebá, bá servisu iha alfándega. Oh, iha alfándega. Servisu iha alfándega Dili, to'o sira ka, Revolusaun iha Portugal, Abril 1974. 74. 74. 25 de abril, ne'e? 25 de abril, sin. 1974. Husi ne'ebá, klaru, iha Partidu Timor, ha'u sai hanesan prezidente UDT nian, sin, iha Timor. I depois, é klaru, todo o prosesu, ne'e, deskolonizasaun nian, husi parte Timor nian, hanesan ita hotu hatene ona, ne'e? Sin. Ne'ebé ita ko'alia hanesan halimar, ne'e, katak cada um puxa a brasa para a sua sardinha, ne'e? Ini kan buka tuir nia dalan. Loos. Maibé klaru, ne'e? Ita kan iha nia prinsípiu i oras ne'e buat hotu-hotu hanesan ne'e kala. Balu iha Timor independente, balu iha hamutuk ho Indonézia, balu iha Portugal, balu iha Austrália, maibé ita tenke buka para ita hamutuk nafatin hanesan timoroan, sin, ami Timor, ita-nian hotu, datun hosi ita-nia avó sira mai to'o ita ohin loron. Sin. Señór Embaixadór, ho kriasaun UDT, entre fundadores UDT sira-ne'e, sé mak inisia prinsipál hodi funda tiha UDT ne'e? Barak, barak. Maibé sira simbóliku ne'e, ida mak António Nascimento, ne'e, oras ne'e iha Perth, Austrália. Depois, ha'u mós foin komesu ne'e, ha'u la tama ne'e partidu ida. Sin. Só depois sira halo kongresu iha UDT nian, ne'e mós sira konvida fali ha'u sai, sira ka prezidente nian, sé maka prezidente uluk, se não me engano, sira ka señór Mário Carrascalão, ne'e? Sira mak komesa UDT iha fulan maiu, juñu, jullu, agostu, setembru, setembru maka depois halo kongresu, maka sira foin konvida fali ha'u atu sai fali prezidente fali. Ha'u la tama, pokoknya ha'u la tama mungkin UDT, ha'u la tama, ha'u hakarak, ha'u hakarak livre. La tuir nein partidu ida. Sin. Ha'u hakarak livre para bele fó opiniaun ba sira hotu-hotu, ne'e. Mas komu sé mak bá konvida ha'u, ha'u-nia maun Mariano, ha'u-nia profesór, sira ka kuarta klase, Paulo Quintão. Tenke tama, buat hotu-hotu, ha'u simu ona jabatan. Sin, hanesan prezidente. Prezidente da UDT nian. Sin, ho ezisténsia UDT nian, mehi loloos ne'e mak saida? Tuir istória ne'ebé ami hatene, foufoun UDT hakarak federa tiha ba Portugal, mak husu atu independénsia. Ne'e loos ka lae? Lae, quer dizer, tuir loloos UDT nian, UDT hakarak independénsia, maibé la'ós independénsia ida imediata. Se bele Portugal tulun para só depois de 15, 20 anos, hanesan ne'e, ka 25 anos, hanesan ne'e, bele sai independénsia loos, bele mesak, ne'e. Tanba naquela altura, la'ós de'it infraestruturas, maibé hosi buat be ema sira dukun mós sei susar, ne'e, nune'e Portugal tenke tulun, tanba saida, apesar durante todo esse tempo, ya, tanba Portugal kolonizadór, nia maka responsavel, sin, hotu, ne'e. Jadi, husu Portugal tulun, lai to'o 15 a 20 anos, maka atu sai independente. Maibé nia tujuan akhirnya mak independénsia. Independénsia. I iha istória mós hatudu, foufoun, UDT ho Fretilin halo ona koligasaun. Sin. Depois, liu de'it fulan tolu ou fulan haat, koligasaun ne'e naksobu. Tanba sá mak koligasaun ne'e naksobu tiha fila fali? Ya, quer dizer, buat ne'e la'ós hosi líder sira hosi leet, maibé hosi sira hosi kraik, ne'e. Embora líder sira iha leet halo tiha koligasaun, maibé iha be sira iha kraik ne'e, ya, povu sira ne'e tusan han malu nafatin. Han malu nafatin ne'e, atake ne'e, atake ne'e, atake ne'e. Nah, daripada ita koligasaun, ita bosok ita-nia an rasik ya, lebih baik ita fahe malu karik. Ne'e sira atu sériu, fahe malu karik. Oh. Iha istória mós dehan hafoin koligasaun entre UDT ho Fretilin ne'ebé naksobu tiha ona, mai iha 11 de agosto 1975, UDT halo golpe, ke lidera husi matebian João Carrascalão, golpe ne'e hasoru governu Portugal ka Fretilin. Oh, i golpe ne'e rasik ho intensaun saida? Lae, quer dizer, golpe ne'e mais para atu labele, será que halo ideolojia komunista tama iha Timor. Antikomunista. Antikomunista. Movimentu antikomunista. Movimentu antikomunista. Labele tama fali ideolojia komunista Timor. Ema Timor ke ema ke fiar Maromak, ne'e? Sin. Ema hori kera, ne'e ema fiar Maromak, ne'e atu sai katóliku, Maromak la sai katóliku, Maromak ne'e sempre boot, Maromak sempre boot. Komunista ke ita-nia ideolojia ne'e kan la fiar Maromak, ne'e? Sin. Ne'e duni, hakarak atu ne'e para prosesu ne'e la foin, la'o iha Maromak nia mahon, la'o Maromak nia, tuir Maromak nia dalan. Sin. Oh, iha istória, mós hatudu hafoin golpe liu tiha Fretilin halo fali kontra-golpe, ne'ebé konsege domina fali territóriu, proklama tiha independénsia iha 28 de novembro 75, liu de'it loron hira, UDT, Apodeti mós halo proklama integrasaun Timor ba iha parte Indonézia ninian. Iha tempu ne'ebá motivasaun saida mak halo ita hodi integra tiha Timor ba iha Indonézia ninian? Quer dizer, naquela altura ita hatene katak polítika ne'e la'ós ita halo. Ho be konsentimentu povu ninian, ne'e? Maibé líder sira maka halo atu bele, será que hetan solusaun. Solusaun, sin. Ita hatene katak tuir aquilo que ita la konsulta povu, ne'e la hetan rezultadu ke di'ak, ne'e? La hetan rezultadu ke di'ak, apalagi, será que naquela altura iha situasaun de guerra, situasaun konflitu, la'ós situasaun aman, ne'e? Ne'e duni ita la hatene ona oinsá maka buat sira-ne'e iha pengaruh ka la iha pengaruh, ne'e? Sin. I iha 7 de dezembro 1975, señór embaixadór ho líder husi Apodeti no UDT sira hatene invazaun ne'e ka lae? Ami hatene, ami hatene katak inglés tama ne'ebá, mas depois tama tiha, ami la hatene, porque antes aquilo ami la hatene. Antes la hatene. Ho invazaun Indonézia ne'ebé invade ona Timor, sentimentu saida mak ita sente iha tempu ne'ebá, haree husi perspetiva umanizmu ninian, ita hatene katak Indonézia tama funu hasoru ona Fretilin FALINTIL, sente ka lae timoroan barak mak sei mate iha tempu ne'ebá, se ita haree husi perspetiva katóliku nian, perspetiva umanizmu ninian, iha tempu ne'ebá ne'e, saida mak ita hakarak halo atu Indonézia pelumenus nafatin tane aas iha valór umanizmu ninian, iha tempu ne'ebá ne'e? Kuandu ita iha ambiente funu ninian, dala ruma, será que razaun be naturál, normál, ne'e la la'o. Sin. Tanba funu, é klaru, apalagi funu ne'e la'ós UDT sira maka halo, atau Apodeti sira maka halo. Maibé funu ne'e la'ós interese Indonézia nian rasik. Nia pertimbangan polítika, tanba sá nia tama ne'ebá, buat hotu, la iha fali será que partidu ida ke UDT ka Apodeti mak konvida nia tama ne'ebá, tembak. Iha 76, señór embaixadór simu ona knaar nu'udar vise-governadór Timor ninian, misaun boot ne'ebé ita orgullu ho ne'e mak saida, no husi ita-nia servisu ne'ebé ita hala'o iha tempu ne'ebá, ninia susesu boot ba Timor ne'e mak saida, iha 76 kuandu asume knaar nu'udar vise-governadór ne'e? Pelumenus, quer dizer, ema Timor sira, ema Timor sira bele foti matan ba nia povu rasik ne'e. Sin. Pero ita la tama organizasaun rasik, sé mak foti matan ba ita-nia povu sira? Tidak mungkin Indonézia hanesan invazór, nia mak atu foti matan ba ita-nia povu, nia la hatene saida mak ita-nia povu hakarak. Ne'e duni, walaupun situasi dan kondisi ne'e ita bele dehan katak tidak menentukan, la di'ak, maibé ita simu para atu bele servisu, atu bele halo buat ruma ba ita-nia povu, pertama ne'e salva nia husi, será que situasaun difisil. Sin. Pois iha tinan 1978, militár Indonézia halo kampaña no anikilamentu ne'ebé konsege harahun baze apoiu Fretilin FALINTIL nian. No iha operasaun sira-ne'e mak kaer Prezidente Xavier iha tinan 1977, to'o Prezidente Lú-Olo Batu mós mate iha tempu ne'ebá iha tinan 78. Sentimentu saida mak ita sente, i será ke sente duni Timor hola parte hosi ona iha parte integrante Indonézia nian? i sira ne'ebé mak militár sira kaer ne'e mós, com certeza iha relasaun di'ak ho señores embaixadór, tanba imi uluk mesak eis-seminarista de'it. Ne'ebé iha tempu ne'ebá ne'e sentimentu saida mak sente mós iha ne'ebá? Ya, hanesan timoroan, i sobretudu hanesan kolega iha semináriu, Nicolau Lobato, ami eskola hamutuk iha Soibada, Jadi, sira ka amigu di'ak tebes, nia aman, ami aman, sira mós mesak kolegas uluk hamutuk ne'e. Jadi, klaru, ita sente di'ak tebes, maibé, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ne'e instituisaun funu nian ne'e, ita la haree ona tuir be sira ita relasaun hanesan iha tempu normál ne'e. Sin. Apa, terutama karena funu ne'e la'ós ita mak determina, podér seluk ida, podér ida husi liur, mak tama ne'ebá, mak halo. Ita sente. Ita sente maibé, ita tenke simu realidade, ita, dentro ita-nia posibilidades, sira ka halo tudu posivel para atu bele fó mós ita-nia ajuda ba ema sira be sei moris hanesan Katuas Xavier. Nia bá, helikópteru lori nia bá Dili, ha'u simu nia iha, sira ka Motael nia oin. Ha'u simu nia Motael nia oin, ne'e. Ha'u sei lori nia bá hasoru malu Eurico Guterres, ne'e. Sin. Uluk sira-nia líder ida mós hanesan ne'e. I depois, é klaru, durante nia iha ne'ebá, to'o nia mai Bali, mai Jakarta, ha'u fó nafatin todo apoiu ba nia, i ha'u lori mós nia bá fali liur, sobretudu ba rekonsiliasaun iha Londres, buat hotu ha'u lori nafatin nia. Sin. Señór Embaixadór, ita-nia mandatu nu'udar vise-governadór Timor ninian remata iha sá tinan, no hafoin remata, knaar saida mak ita asume fali iha tempu ne'ebá? Bem, ha'u komesa iha 1976, mai to'o iha 1982. To'o 82. 82. Ne'e tinan hitu, ne'e? Hotu mós hotu derrepente de'it. 82, sira ka ha'u simu orden husi governadór foun, dehan, "Oi, a partir de aban ita-boot la sai ona vise-governadór, ita-boot tenke bá Jakarta." Bá sai Jakarta, la hatene. Orden ne'e? Orden. Ha'u sira ka simu de'it ona, mai Jakarta, mai Jakarta iha 1982. Depois, durante tinan lima, la iha servisu buat ida, la iha, depois daquilo, maka, apa ini, hetan fali servisu hanesan be konselleiru prezidente nian, ne'e? Hanesan. Sin. Ya, iha momentu ita asume fali knaar nu'udar konselleiru prezidente, Prezidente Suharto ninian, ita-nia kontribuisaun ba timoroan sira iha aspetu edukasaun nian ne'e, parte ida ne'ebé mak boot liu ba ita hodi sente orgullu ho ida-ne'e mak saida? Pertama ke ha'u ne'e kesempatan de koñese liu, ha'u iha publikasaun kompleta kona-ba buat hotu, porque ha'u hanesan konselleiru prezidente nian, ha'u konsella prezidente atu halo iha Timor, ne'e. Pertama, parte umanizmu nian, parte edukasaun nian, ne'e. I depois, é klaru, ha'u mós berusaha atu fó apoiu diretamente. Depois ha'u sai ona vise, sira ka, ha'u sai ona embaixadór itinerante. Halo mós ha'u-nia fundasaun ida, ne'e, Tunas Harapan Timor Lorosa'e, atu fó edukasaun mós ba, ajuda fó mós edukasaun ba timoroan sira durante tinan hitu. Ha'u sei, sira ka, sai ezerse funsaun hanesan embaixadór itinerante, ne'e. Iha, ita asume knaar nu'udar embaixadór itinerante, hafoin loke tiha fundasaun ne'e, timoroan sira ne'ebé ita ajuda iha parte edukasaun ninian, entre sira na'in hirak ne'e hotu, sé mak ita sei lembra? Ha'u lembra sira hotu, ha'u iha lista sira-nia naran hotu, ne'e? Iha lista hotu. Iha lista sira-nia naran hotu. Sei lembra sira di'ak. Sei lembra sira di'ak. Ruma, ruma kontakta, barak kontakta WhatsApp, ida ruma, la iha sira-nia WhatsApp hotu, ida barak, kuaze 200 e tal pessoas, ne'e? Mas sira barak ha'u sei kontaktu sira. Sei kontaktu sira. Kontaktu. Sin, hafoin ita iha tiha sekuénsia dahuluk nian, tuirmai ita sei tama ba iha polítika diplomasia Timor-Leste versus Indonézia iha arena internasionál, ligadu ba iha akontesimentu masakre Santa Cruz tinan 1991, no kapturasaun komandante Xanana Gusmão iha 92, no iha polítika rekonsiliasaun Timor-Leste versus Indonézia ne'ebé realiza iha Londres hafoin Liu tinan naruk timoroan sira la tuur hamutuk iha meza redonda ninian. Maibé ba ida-ne'e, señór embaixadór keta hatán lai, ita sei break tiha lai, hafoin ita kontinua fali lai. Ita hikas fila fali mai ho SILTV, sei kontinua nafatin ho Embaixadór Itinerante Indonézia nian, Francisco Lopes da Cruz. Ita sei haree liu ba pontus-pontus importante sira liuliu, hanesan ohin introdús tiha ona ba, uluk liu ba señór embaixadór, iha tinan 1991, mosu masakre Santa Cruz iha Dili. Iha momentu ne'ebá provoka tensaun maka'as iha Timor-Leste no Indonézia, hetan presaun boot husi mundu internasionál. Sá polítika mak ita nu'udar reprezentante Prezidente Suharto nian hala'o hodi counter ba presaun sira-ne'e? Bem, naquela altura, ha'u seidauk dube-skilili, naquela altura, ha'u Seidauk dube-skilili. Ya, seidauk. Mas konselleiru tiha ona ba iha Prezidente Suharto ka seidauk? 91. Ya, konselleiru prezidente. Hanesan konselleiru ona, Indonézia hetan presaun boot husi mundu internasionál, konsellu saida mak ita ko'alia ba iha prezidénsia, liuliu ba iha polítika Indonézia nian atu Buka para atu hadi'a sira-nia relasaun ho povu Timor, com a maioria do povo de Timor, e depois haree problema ne'e la'ós de'it husi parte negativa, maibé husi parte sira-nia pozitiva, i buat sira be parte pozitiva ne'e atu hadi'a, atu halebra boot ita ne'e. Ha'u iha buat sira-nia konsellu sira tudu por escrito ne'e, ha'u iha tinan rua ruma sira tudu por escrito. Sin. Depois, ho presaun boot husi mundu internasionál ba governu Indonézia, ita sente ka lae, ho masakre ne'e sei kore Timor husi Indonézia? Sin, sente, hanesan timoroan, apalagi hanesan timoroan, amar sasán sira hotu, ko'alia embaixadór sira hotu, é klaru, sira hotu, ko'alia ha'u, hotu, hotu. Haree, hanesan timoroan, independentemente da polítika, ha'u sente, buat ne'ebé ha'u-nia maun-alin sira ne'ebé sofre, ne'e. Sin. Se hatene polítika, la hatene polítika, ne'e sira problema, be sira hanesan be ser umanu, kalau akontese buat hanesan ne'e ba sira, ya, ba timoroan sira ne'ebé solidáriu sira, pasti sente, ne'e. Sobretudu la'ós entre timoroan, ne'ebé, entre timoroan ho ema husi nasaun sira. Sin. Pois, ita hakat uitoan mai iha 92, iha 92 ne'e komandante-em-xefe FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, forsa Indonézia liuhusi servisu sekretu, servisu intelijénsia ho ina-mean Kopassus, kaer iha loron 20 fulan Novembru tinan 1992. Pois iha momentu ne'ebá jornalista RTP kontaktu kedas señór embaixadór, iha deklarasaun ke ko'alia, tuir deklarasaun ne'ebé mak rona, ita ko'alia mós ho kuidadozu tebetebes kona-ba kapturasaun ne'e, ita ko'alia iha nia entre pontus rua, rende ou kapturasaun. I iha linguajen ke ha'u kapta husi RTP nian, iha linguajen ida ke hasai Xanana Gusmão é xefe terrorismo de Timor. Buat ne'ebé hakarak atu konfirma, iha altura ne'ebá, será que pozisaun husi Xanana ho ninia elementu sira-ne'e halo asaun terrorizmu iha ne'ebá barak ne'e mak ita por koinsidénsia ou hatene duni hodi hasai ida-ne'e ba Xanana nia kapturasaun ne'e? Pelumenus atu konfirma de'it ida-ne'e. Ita tenke haree situasaun ne'e, klaru. Sira la'ós halo terrorizmu lae. Sira naquela altura, ya, defende sira-nia pozisaun polítika. Komu Indonézia tama ne'ebá, sira ba ai-laran, ne'e. Defende sira-nia an, mas pode halo fali terrorizmu, ne'e. Sin. Ne'e tenke haree programa ne'e dentro do contexto político, ne'e. Polítiku. Sin, sin. Sira ne'ebá, Indonézia bá, sira la'o ba ai-laran. La'ós tanba sira halo terrorizmu, maibé sira defende sira-nia an. Halo defeza ba sira-nia an, sin. Ya. Pois, ho tiha kapturasaun Xanana Gusmão nian ne'ebé lori ba prizaun Komandu Polisiál Jakarta nian, to'o ba Cipinang, to'o liu ba Salemba sira-ne'e. Señór embaixadór konsege hasoru malu ho Xanana ka lae? Bá vizita nia iha prizaun. Bá vizita nia prizaun, iha fotografia hotu. Se bá iha prizaun, konversa saida mak ko'alia iha altura ne'ebá? Ko'alia no buat sira uluk ne'e, la ko'alia polítika ne'e. Tapi ita mós tenke respeita ita-nia, ya, ita nia pozisaun, Pozisaun, sin. Ita atu, sobretudu pozisaun polítika ne'e. Sin. Mas hanesan uluk kan hamutuk iha semináriu. Amigu ho Xanana? Ya, Xanana. Amigu lae, kolega tan, to'o terseiru anu. Sin. Terseiru anu semináriu, ami sira hamutuk iha semináriu, ha'u sei hanoin kuandu nia sai, Ha'u iha sira ka 20 diskursu, lori ita buat ne'e ba han tuir dalan, ne'e. Nia sei hanoin, nia sei hanoin, nia mak dehan. Omong boot sana. Boot sana. Nia sei hanoin, nia mak dehan. Nia fó tiha 20 diskursu ba ha'u, ha'u hanoin nia sai hamlulik, afinál nia mós la sai hamlulik ida. Nia hanoin, nia hanoin, loos nia hanoin. Depois nia sai husi, sira ka, molok nia sai husi prizaun, ami sei tan malu dala hira. Sin. Nia família sira mai ne'e, ha'u fó apoiu ba nia família sira, tuir ha'u bele ne'e. Tuir biin ne'ebé mak bele. Sin, ba iha maun boot Xanana ho nia família sira. Sin, sin. Nia família sira mai ne'e, atu vizita nia, sobretudu na altura de Natál, ne'e. Sin. Atu fó apoiu, ne'e. Sin. Mas ita hatene, ho akontesimentu masakre Santa Cruz ne'e liu tiha, ho kapturasaun Kay Rala Xanana Gusmão liu tiha, diálogu entre governu Indonézia ho Portugal mós vakum, ladún la'o di'ak, i ONU rasik mós bele dehan eskotadu hodi trata asuntu Timor ho Indonézia nian ne'e. Maibé líder diplomata iha tempu ne'ebá, xefe delegasaun Fretilin iha exteriór, doutór Abílio Araújo, inisia hodi haruka karta ba embaixadór itinerante Indonézia, señór Francisco Lopes da Cruz, hodi halo enkontru rekonsiliasaun iha Londres, iha tinan 1993. No ita aseita ba enkontru ne'e, entaun iha enkontru Londres ne'e, pozisaun doutór Abílio ho timoroan sira-ne'e, atu husu apoiu ba Indonézia ka atu solusiona konflitu liuhusi diálogu? Ou bele dehan asuntu saida mak ita ko'alia iha enkontru rekonsiliasaun Londres? Enkontru rekonsiliasaun Londres, primeiru para timoroan sira ita hamutuk. Lalika ko'alia lai kona-ba sira ka pozisaun polítika diri, ita hamutuk, ita hamutuk mak ita bele hetan solusaun ba Timor. Ita la hamutuk, oinsá mak ita bele hetan malu, eh? Sin. Ita hatudu liman ba malu, eh? Ida-ne'e dehan ha'u-nia mak ne'e, ida-ne'e ha'u-nia mak ne'ebá, mas pontus komuns mós. Nesse momento ke ha'u, sira ka louva tebetebes sira ka doutór Abílio Araújo, tanba nia brani mai to'o Indonézia, eh? Sin. Ha'u arranja enkontru ba nia ho Prezidente Suharto, nia hetan malu Prezidente Suharto, brani tebetebes, brani tebetebes. Ha'u bá Portugal, ami hasoru malu iha sira ka rai-ketan. Sin. Nia mai ami hasoru malu iha rai-ketan. Ne'e duni, líder formidavel ke hakarak timoroan sira hamutuk, eh. Embora la'ós atu hetan solusaun ba Timor, ita, oinsá mak bele hetan malu, hetan solusaun ba Timor se buat ne'e envolve ema barak tebes, envolve ita nasaun, eh. Sin. Labele hetan malu, se, maibé hanesan ema timoroan, ya, pelumenus ita berusaha, hakaas atu fó malu di'ak ba malu, fó malu di'ak ba malu. Tanba ne'e maka, sira ka akontese rekonsiliasaun de Londres, ya. Sin. Rekonsiliasaun de Londres, ya, ema hotu-hotu hamutuk iha ne'ebá, liga fó nia opiniaun, buat hotu-hotu, ya. La iha sira ka governu mak iha ne'ebá, Nasoins Unidas haruka nia reprezentante bá, né? Depois de rekonsiliasaun de Londres, né? É klaru, né? Hanesan ka Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan, hakarak hetan malu ha'u, ha'u bá to'o ne'ebá hetan malu. Sin. Ne'e mak nia husu se bele para reuniaun ne'e bele luan liután, Nasoins Unidas mak halo konta fali. Patrosina fali. Para bele halo all inclusive inter-East Timor dialogue. Nossa. Iha Áustria. Áustria, AITD. Ita-boot nusá konkorda, ne'e, ita-boot mak manda, maka, ya, solusaun ba problema sira mundu, mas ha'u sira buat ida. Sin. Keta haluha tau iha, hanesan ka surat Nasoins Unidas nian ba halo rekonsiliasaun foun ne'e, artinya prolongasaun da rekonsiliasaun de Londres. Mas sira tau, sira tau, sira tau. ONU aseita ba ida-ne'e? Ya, aseita. Signifika autór prinsipál ba enkontru rekonsiliasaun ne'e, doutór Abílio Araújo ho embaixadór Francisco Lopes da Cruz. Ya, tanba, tanba tudu. Na'in-rua inisia tiha iha Londres, depois akontese SEAPS to'o ONU husu atu patrosina iha Áustria, mosu AITD ne'e. Ya, pois, ke timoroan barak partisipa iha ne'ebá. Ya. Iha dokumentus balun ke husi Sentru Les Erasmus asesu, kuandu enkontru Londres, iha líderes timoroan balun ke la aseita ho enkontru ida rekonsiliasaun ne'e. Iha altura ne'ebá, pozisaun husi embaixadór nian rasik ho doutór Abílio Araújo kontinua até realiza duni. Motivasaun saida mak, embora timoroan balun la aseita ona, mas na'in-rua nafatin firme hodi realiza, to'o ONU rasik mós aseita hodi patrosina fali enkontru rekonsiliasaun. Sá motivasaun mak motiva na'in-rua hodi? Simples, simples, ne'e? Ita Timor tenke hetan malu-malu. Ita kontu de'it, ita bele saida ka, ko'alia tuur, ko'alia sa'e, husi A to'o Z, buat hotu, mas ita la hetan solusaun, entaun solusaun tenke ser entre na'in-rua tuur hamutuk mak hetan solusaun. Problema ita hotu-hotu nian agora. Agora, na'in-rua mak tuur hamutuk labele. Ne'e duni, ami berusaha para atu hotu-hotu tama ba klaran, hotu-hotu haree ba problema ne'e, nia problema nian mós, tanba problema Timor nian ita hotu-hotu nian. No fim, klaru, kontente, tanba buat ne'e konsege duni, ema iha Londres mós, ema timoroan parte deles maka partisipa. Partisipa ne'ebá. I saida ka, iha, saida ka, iha Áustria, iha barak liután, tanba sá, Nasoins Unidas maka hamahan ona ka lae, ne'e duni, sira la dehan katak Amu Mane tanba katuas Chico, Amu Mane katak katuas Abílio, ne'e? Nasoins Unidas, ne'e duni. Sobre auspísios Nasoins Unidas, agência ne'e la iha tiha ona, mas hotu-hotu ba hamutuk tiha ona. Loos. Pois, husi rekonsiliasaun iha Londres, pois to'o ba iha Áustria nian, hanesan ohin señór embaixadór esklarese tiha ona, doutór Abílio Araújo, ema ida ke brani, preokupa tebetebes, husi enkontru rekonsiliasaun ne'e mak loke ona espasu atu timoroan sira husi Timor bele tama Indonézia, husi Indonézia timoroan sira bele tama Portugal, husi Portugal mós bele tama mai, até própria doutór Abílio Araújo rasik tama mai iha Indonézia hodi hasoru malu ho Prezidente Suharto. Ha'u haree iha imajens, kuandu hasoru malu ho Prezidente Suharto, señór embaixadór mós tuur besik tiha ona ba. Sei lembra ka lae asuntu saida mak doutór Abílio Araújo ho señór embaixadór ko'alia ho Prezidente Suharto? Quer dizer, em comum de'it, ne'e? Porque ami la iha saida ka palavra autorizada atu ko'alia kona-ba solusaun, ne'e? Sin. Ko'alia kona-ba situasaun, ne'e? Timoroan sira Portugal, timoroan sira Austrália, buat hotu. Mas la, Austrália la hasai konkluzaun katak tenke ser ne'e, ka tenke ser ne'e. Konkluzaun ne'e. Mas atu konfirma de'it, tanba iha informasoens barak ke dala ruma públiku ladún hatene di'ak sobre prezensa doutór Abílio Araújo iha ne'e ne'e, informasoens ke ema balun ko'alia, dehan mai tanba atu apoiu ba iha Indonézia. Atu konfirma de'it señór embaixadór ke hanesan testemuña sobrevivente ida ke iha altura ne'ebá mós prezente iha ne'ebá, ida-ne'e loos ka lae? La loos, la loos, la loos. Nia mai la'ós atu apoiu, nia mai atu apoiu rekonsiliasaun. Timoroan sira tenke hamutuk, embora ita iha ideolojia polítika diferente, maibé ita tenke hamutuk. Oke. Entaun, ida-ne'e informasaun ida ke sala. Sin, sin. Duni ba telespetadór sira hotu, hanesan informasoens ne'ebé ohin señór embaixadór esklarese katak ho prezensa doutór Abílio Araújo nian iha Indonézia, la'ós katak atu apoiu ba iha parte Indonézia, maibé tanba de'it hakarak atu informa rezultadu husi polítika rekonsiliasaun ke sira hasoru iha ne'ebá ne'e, atu hatete de'it katak solusaun finál ne'e seidauk hetan, maibé husi ne'ebá mak loke ona espasu atu hakat ba iha referendu tanba ONU mak patrosina fali ba iha enkontru rekonsiliasaun AETD ninian. Ne'e duni, sente hanesan kuriozu uitoan de'it ba iha enkontru AETD ninian ne'e, señór embaixadór. Enkontru AETD loke ona espasu ba timoroan tomak. Tanba sobre auspísios Nasoins Unidas ninian, entaun timoroan husi parte ida pró ba iha Indonézia, no pró ba independénsia nian, hotu-hotu hasoru malu iha ne'ebá. Por kuriozidade, hakarak hatene, iha momentu ne'ebá, imi ko'alia ho ulun malirin ka ulun manas uitoan? Depende, kalau ulun manas, kalau ulun malirin, ne'e? Sin. Ne'e depende, maibé naquela altura ita ko'alia mais sobre direitus umanus, buat hotu, mas em geral, para katak imi tenke hakarak integrasaun, imi tenke hakarak independénsia, lae. Ko'alia em geral, ne'e? Em geral. Em geral, ba, kona-ba direitus umanus, ita direitu nian, ne'e? O mais importante naquela altura ke ita timoroan sira tenke hamutuk, tenke hamutuk. Iha ne'ebé-ne'ebé ita tenke hamutuk, ne'e? Ita hamutuk mak ita bele hanoin di'ak ruma ba Timor, ne'e? Naquela altura kan, ne'e, ha'u, saida ka, molok hatete malu ho, atu halo rekonsiliasaun Londres, sira-ne'e, ha'u hatete malu ho ema na'in-tolu importante. Papa João Paulo II, Kofi Annan ho Nelson Mandela. Ha'u bá halo Kofi Annan. Kofi Annan nia konkorda, nia halo rekonsiliasaun di'ak, katak imi ajuda ba Portugal, imi ajuda Indonézia, imi ajuda Nasoins Unidas para aseita solusaun ida ba Timor. Tapi iha Timor mós nia problema imi-nian, imi mak tenke boka hak, eh. Nah, entaun ha'u sira ka sente korajen, husi Nova York, ha'u bá Vatikanu. Bá Vatikanu, ita malu Papa João Paulo II, ita-boot, Amu Papa, ita-boot hanoin oinsá ami Timor bele hamutuk, para se oin ba futuru, ami-nia nasaun nian, ami-nia jerasaun nian, ami-nia povu nian. Amu Papa, nia fó pontu haat. Dehan, señór embaixadór, ha'u hakarak dehan ba imi katak imi Timor, imi hakarak halo rekonsiliasaun loloos, imi tenke respeita malu, imi tenke simu malu, imi tenke perdua malu, i liuliu imi tenke hadomi malu. Hadomi malu, sin. Hadomi malu. Dehan buat pontu haat imi hala'o, rekonsiliasaun sei mosu tuir kedas mai. Tanba imi ho fé, ho laran-luan, ho laran boot, imi simu malu, perdua malu, respeita malu, ho hadomi malu. Hadomi malu. Depois, husi Vatikanu ha'u bá fali Áfrika do Sul, ne'e? Sin. Ha'u bá fali Áfrika do Sul, hetan malu ho Nelson Mandela. Hetan malu ho Nelson Mandela. Ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, husu nia opiniaun, buat hotu nia dehan hanesan ne'e. Imi labele haree ba imi-nia an rasik oras ne'e de'it. Maibé imi tenke haree ba futuru, futuru imi-nia nasaun nian, futuru imi-nia família nian, futuru imi-nia oan sira nian. Se imi rai ki'ik, la'ós rai boot, imi rai ki'ik, imi la hamutuk, nusá? Ne'e imi labele sobrevive, imi labele sobrevive, ne'e. Imi atu Timor dehan laran, imi tenke hamutuk, eh. Ne'e kala tu, ne'e fó ezemplu di'ak ida. Ne'e hanesan ne'e ha'u, depois de sira ka toma tiha posse hanesan prezidente Áfrika do Sul nian, ema ida ka konvida uluk mai janta ha'u, la'ós sira ka embaixadór sira, la'ós membrus do parlamentu sira, la'ós, maibé karsereiru, ema ida halo konta prizaun, iha ne'ebé, ha'u iha ne'ebá, sira ka kuaze 30 anos, trata ha'u la di'ak, dala ruma ha'u hemu mi rasik, buat hotu, ha'u bolu nia mai nia nakter, nia tan, oh, ha'u mate ne'e sai. Buat ne'ebé liu liu ona, eh. Sin. Mai ita hamutuk, haree ba futuru, para sira ka kria ambiente ida ke di'ak ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian, ba ita-nia fó esperansa ba ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira, ba ita-nia nasaun bele moris dala. Sin. Husi ne'e mak ha'u iha korajen mak halo rekonsiliasaun, ita hamutuk leba. Sin. Ita hamutuk. Terutama tuir Papa nia hanoin ne'e, respeita malu, simu malu, perdua malu, hadomi malu. Entaun, hahú kedas iha invazaun 7 de dezembru 75, kuandu timoroan sira, liuliu na'in hira ida hanesan seminarista lubun ida ke sai hanesan fini Timor nian ke objetivu oioin ne'e, durante tempu naruk ne'e, nunka tuur hamutuk fali iha meza redonda, mai tiha 93 ne'e mak foin primeira vez entre parte ida pró ho parte ida integra mai Indonézia, foin primeira vez hasoru malu fali fali. Ke liubá ne'e, sei hasoru malu dala ruma, kontaktu malu. La kontaktu malu, apa kontaktu malu, ya. Oh, entaun mai iha 93 ne'e mak primeiru momentu ke bele hetan fali fali kontaktu, estabelese fali relasaun nu'udar timoroan nian. Sin, ho akontesimentu rekonsiliasaun ida-ne'e, iha 93, depois mai 94 mós sei kontinua, 5, até mai iha 96, iha buat ida ke importante tebes iha istória Timor ninian. Derrepente, husi mundu fó sai Prémiu Nobel da Paz ba timoroan na'in-rua. Doutór José Ramos Horta ho Amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Haree husi istória, enkontru rekonsiliasaun, ke dokumentus arkiva sela husi RTTN nian, kuandu enkontru ida primeiru, ke doutór Abílio ho embaixadór Lopes da Cruz hasoru malu, pozisaun doutór Ramos Horta, doutór Mari Alkatiri, ho matebian João Carrascalão, la aseita ba iha enkontru ne'e. Mas mai iha 96, Prémiu Nobel da Paz atribui ba timoroan na'in-rua ne'e. Husi pozisaun doutór Abílio Araújo ho embaixadór Lopes da Cruz nian sai hanesan autór prinsipál ba iha enkontru rekonsiliasaun. Ho Prémiu Nobel da Paz ne'e, tuir ita-nia perspetiva, nesesáriu ka lae? atu timoroan na'in-rua ne'e hetan Prémiu Nobel da Paz. Ao passo que inísiu rejeita rekonsiliasaun Londres. Haree katak ita hatene sé mak fó Prémiu Nobel da Paz. Nasoins Unidas ka, sé mak, Nasoins Unidas, ne'e? Sin. Ne'e tenke husu ba Nasoins Unidas, sira mak hatene, fó resposta ba ne'e, ne'e? Ita labele halo komentáriu kona-ba buat ida ke ita la hatene nia. Sin. Nia honu, nia tutun, nia kala. Sin. Ita la hatene. Sin. Prontu, ida-ne'e, nasaun sá komu ita haree ba iha baze ne'e, ida ne'ebé defende ba iha diálogu. Komu, sin, husi nia mak hanesan konfirma de'it, maibé hatán ida-ne'e ho klaru ona. Atu konfirma tan de'it buat ida, ligadu ba iha nafatin kontinuasaun husi enkontru rekonsiliasaun nian. Tanba husi ne'ebá loke ona espasu ke líder defende independénsia nian, líder istóriku ida mós, doutór Abílio Araújo, hanesan ohin tempu mai beibeik iha Indonézia, hasoru tiha Prezidente Suharto, i hasoru mós Prezidente B.J. Habibie. Ho B.J. Habibie nian, embaixadór hatene momentu ida doutór Abílio Araújo mai ne'e hasoru B.J. Habibie, ita hatene ida-ne'e ka lae? Ne'e nia hatene mesak, nia bá mesak halo ba ho nia. Ne'e bá mesak la bá ho ita. Prontu. Entaun, ho keda Prezidente Suharto nian, hanesan ema ida ne'ebé servisu ho Prezidente ne'e kleur, sente ka lae, asuntu Timor ne'e, ho fali lideransa B.J. Habibie ninian, nia bele mantein kontinua atu Timor mantein ho Indonézia, ita haree ba iha pozisaun B.J. Habibie ke hanesan fali ema teknokrata, iha altura ne'ebá ita garante ho Prezidente B.J. Habibie ka lae, nia pozisaun? Ya, Prezidente B.J. Habibie nia pozisaun ne'e, oinsá tanba ambiente polítiku Indonézia mós tanba ba reformasaun. Transformasaun maka'as, ne'e? Será que Indonézia sai ona nasaun ke dinamikamente mais demokrátiku, ne'e? Kuandu mais demokrátiku, maka nia tenke fó sai ba mundu hotu katak nia, será que país ida ke demokrátiku, ne'e? Sin. Entaun nia hola desizaun ba atu fó referendu ba Timor, Timor bele eskolla buat ne'ebé nia hakarak. Hakarak te malu hamutuk Indonézia nafatin bele, hanesan otonomia espesiál, hakarak atu independénsia, nia mós independénsia, para Indonézia hakarak hatudu ba mundu tomak katak nia demokrasia ne'e la'o. Sin. Entaun, ida-ne'e pergunta sira ke presiza resposta ho onestidade ninian, tuir embaixadór nia haree no hatene, opsaun referendu husi B.J. Habibie ne'e, sé loos mak influénsia hodi hasai opsaun ne'e? Será que Prezidente B.J. Habibie duni mak hakarak hasai ka, entre imi timoroan sira ne'e mak fó paresér ba Prezidente B.J. Habibie hodi hasai opsaun? Quer dizer, buat mais hosi Parlamentu, governasaun ne'e hodi kala. Atu prova mundu katak Indonézia ne'e um país demokrátiku. Sin. Hanesan mós Portugal, ita Portugal. Portugal mós, antes de Revolusaun 25 de Abril, nia mantein nia provínsia sira. Mas depois de, será que Revolusaun 25 de Abril, nia fó, será que independénsia ba nia provínsia sira, atu hatudu ba mundu katak nia demokrasia ne'e uma demokrasia dinámika. Indonézia mós hanesan ne'e, tanba demokrasia ne'e nia uza, nia ba será que nia fó ba Timor opsaun ida, ba atu eskolla buat ne'ebé nia hakarak. Terlebih dahulu hakarak hamutuk ho Indonézia, oke. Hakarak atu independénsia mós, ami fó todo apoiu. Ne'e para atu prova ba mundu katak nia demokrasia ne'e la'o oin, nia demokrasia ne'e dinámiku. Sin. Pois haree tiha prosesu naruk entre Indonézia ho Timor-Leste nian, mai tiha iha 99, referendu ba Timor ho Indonézia. Embaixadór, haree husi karakter umanu ninian, ita ema ida ke prinsípiu, iha karakter, kuandu referendu hatudu rezultadu Timor hakarak atu hamriik mesak, ita mós deside nafatin hamriik iha fileira ida ke firme ninian. Mas haree fali ba iha kotuk, ho pasajen sira ne'ebé mak liu, ita arrepende ba imi na'in hira grupus oan ida ki'ik ne'ebé uluk inisia to'o timoroan sira, oho malu barbarak ne'e? Hanesan umanu, haree fali reflesaun ida ba kotuk nian, sente arrepende ba imi na'in hira ninia esperiénsia ida-ne'e ka lae? Bem, kuandu arrependimentu ne'e akontese kuandu ita iha sala, ne'e? Sin. Maibé sala polítiku ne'e la'ós sala ida ke ita-nian mesmu. Pesoál. Ema seluk maka kria mós kondisoens bele ne'e. Maibé ha'u, naquela altura, ha'u sempre berusaha para timoroan sira rekonsilia nafatin, timoroan sira hamutuk nafatin. Ne'e duni iha dala dois, ne'e, kuandu enkontru entre Timor-Leste, dala dua, iha ne'e, sin. Ha'u bolu bispu na'in-rua. Sin. Dom Carlos Bolívar, Dom Basílio, sira mós mai hotu dala rua iha, ami halo iha aeroportu ne'e, iha Soekarno Hatta ne'e. Naquela altura, Xanana mós, sira mai hotu, mai hotu, Ramos Horta mós mai, ne'e. Ne'e duni ha'u bolu sira na'in, ami tuur hamutuk. Ami tuur hamutuk, bispu na'in-rua, Xanana, Ramos Horta, i hosi ami sira be ho Indonézia ne'e, ha'u ho Domingos Coelho. Domingos Coelho. Domingos Coelho. Ami na'in ne'e, ami na'in ne'e mak tuur hamutuk, entaun ha'u mak ko'alia ba sira, ha'u dehan, oke? Nakleu tan ita atu iha referendu. Maibé, ita, referendu ne'e buat ida ke ita timoroan sira mak tenke determina ita-nia destinu. Ha'u hakarak atu fó ha'u-nia opiniaun ida para, sira ka, ita sei oin ba referendu, com muita paz, com muita confiança, i sobretudu rezultadu referendu fó alegria ba ita hotu-hotu. Tanba ne'e, sira ka, um atu demokrátiku ba ita hotu-hotu, ba ita timoroan sira. Entaun, ha'u propõe ba sira hanesan ne'e. Ita halo komuniké bersama ida, sin, komuniké bersama ida. Ita asina hotu, molok komesa sira ka, molok atu tama ba referendu. Ne'e duni iha referendu, independénsia mak manán, ita hotu-hotu halibur hamutuk. Ya, kaer liman, ita ho independénsia. Sira ka autonomia mak manán, ita hotu-hotu halibur hamutuk, kaer liman, ita ho autonomia. Lae tan ida ke fahe tun, fahe malu sai, ita fahe malu. Sin. Bispu na'in-rua kontente, ai, ami fó ami-nia bensaun, ami kontente tebes, apa dulu sih dia. Ramos Horta, ai, konkorda, ai, maun dia. Ramos, sira ka, Xanana, konkorda. Ami-nia sira selaran, Domingos la, ita ba konsulta lai ita-nia ema sira. Sira hakarak sei konsulta tan? Ne'e, konsulta fali nia ema sira, ami sei reuniaun hela. Reuniaun laran, ba sin. Konsulta laran, sira lakohi simu, ha? Hamutuk fali sira mak lae. Sira lakohi simu buat ne'e, agora, meu caro amigo, ne'e agora sira ko'alia, imi ko'alia, halo ko'alia. Kalau tu, misalnya ita la asina buat ita hamutuk, ya. Ya, independénsia, ita hamutuk independénsia. Autonomia, ita hamutuk, sira. Tapi sira la hakarak, Ramos la hakarak, sira ka. Xanana hakarak, bispu na'in-rua fó sira-nia bensaun. Misalnya, lakohi simu. Loos. Ne'e? Fanátiku itu. Entaun, señór embaixadór, atu to'o ona ba, mas iha pontu ida ka rua atu sei konfirma. Husi líderes pró-independénsia ba Timor nian ne'ebé uluk halo polítika, iha diplomasia. Líder sé mak ita admira liu ba nia pontu, pontu ida forte nian ne'e? Entre líderes Timor ida pró ba independénsia. Mas uluk iha frente diplomasia, sé mak ita admira liu ho ninia pontu, pontu forte nian? Bem, ha'u, ema ida ke sira ka fó valór ba ema hotu-hotu, ne'e? Sin. Fó valór hotu-hotu, ba sira ne'ebé, sira ka besik liu ha'u. Além sé mak besik liu ha'u, sira ka independénsia nian, durante ne'e kan, doutór Abílio Araújo, ne'e? Sin. Abílio ita ha'u ba Portugal, mak nia fó nia apoiu, ha'u sei hanoin nia, 94, kuandu ha'u ba, i ne'ebá, ba peregrinasaun Fátima, ba reza Fátima para, sin, husu para se bele, ita-nia feto ajuda ami uitoan para ami la hetan solusaun de pasífiku ba ami-nia rain, buat hotu-hotu. Atu boot ema demonstrasaun boot, sin, kontra ha'u, tulu ha'u, loos, ha'u, ha'u-nia berkuan. Monu atu rai, raan atu sai, buat hotu-hotu ne'e. Ne'ebé sira ka, ami na'in-rua hamriik fali, jornalista sira be, mai tuan halo mai entrevista ne'e, ne'e. Kuandu timoroan sira be tama embaixada sira ne'e, ha'u sai, mai hela uma. Mai hela. Iha kedas ne'e? Mai hela ne'e. Kuartu leten. Molok atu ba Portugal, ha'u mak garante sira Portugal. Sira mai entrevista, señór embaixadór, deskulpa, ami moe, ami sira boot, ita-boot hanoin oinsá ita-boot tebes hanesan ne'e, ita-boot sira oinsá, lae. Ha'u mai ne'e la'ós polítika. Ha'u mai ne'e atu halo peregrinasaun ba Fátima, ba reza ba ita-nia feto. Entaun ha'u konsidera esta pequena afronta hanesan o primeiro passo de penitência rumo ao altar do mundo, que é Fátima. Ne'e, sin, hanoin buat polítiku buat hotu. Depois, ema sira hela ita-boot iha, ita-boot ne'e ita-boot trata sira, di'ak hotu, ranta bilhete, sira ita-boot, sira, ita-boot, ela boot. Perdoa, perdoa. Sin. Mas só de que aquilo é, governu ta'uk nia guarda-costas, mai nasionál sudah mai nau sira, mai, governu lakohi tan, sira atu besik ne'e. Mas ne'e husi governu portugés nian. Ha'u la iha problema ne'e. Oke, tuur ha'u ba, ha'u sei buat. So, sin. Ha'u hanoin ba peregrinasaun a Fátima. Peniténsia importante. Polítika, asuntu seluk, tau iha ida-idak nia fatin. La mistura, konfunde buat rua. Daquilo, ami to'o ona ospitál, bá to'o ona fatin, sira hakarak fali metan malu ha'u. Mas security mak la fó. Security sira, ne'e la bele. Pos, ya. Bolu sira naran, la bele. Señór Embaixadór, atu to'o ona ba rohan, mas lia simples nafatin ba hela, ne'e ohin ba líder sira iha polítika diplomata nian. Lia ne'ebé hanesan, ba sira ne'ebé iha interiór, liuliu hanesan ohin ko'alia, entre komandu sira husi interiór nian ne'e, maun boot Xanana, ita mós afinál na'in-rua sei iha amigu hela. Entre nia tama to'o Prezidente Matebian, Prezidente Lobato, Prezidente Xavier, sira na'in hira interiór ne'e, sé mak ita admira liu entre husi komandu sira iha interiór? Admira em que ponto? Pontu forte ninian, ema iha prinsípiu, matenek, no sentido de solucionar konflitu. Sin. Entre sira na'in hira komandu iha interiór nian. Sé mak ita sente hanesan matenek no sentido de soluciona konflitu nian? Quer dizer, aquela altura ita la hatene sira mak sira iha ne'ebá, ne'e? Sin. Sira ita la apresia, mas ema ida sei moris, Xanana, ya, no, quer dizer, nia peran di'ak tebes, nia peran di'ak tebes, la haree oras ne'e kala. Oras ne'e mós nia sai tiha ona boot, nia sai tiha prezidente, primeiru-ministru, maibé nia sei domin nafatin povu, loron nia sei bá vizita povu, ba ema sira mak vale. Ema sira mak vale, sira ka. La'ós de'it, oh, naquela altura funu, ha'u mak komandante, buat hotu, maibé oras ne'e ita fali fatin boot ona, prontu haluha tiha povu. Nia to'o oras ne'e nia sei hanesan povu. Agora, ya, fó, ita malu nia, apa, parabéns, no, fó povu, sira ka, fular povu, hamutuk ho povu. La bele katak ajuda ida substansiál ita, ita-nia prezensa ida to'o povu, mas povu kontente. Sin. Ne'e hanesan misaun ida ke Jesus mai atu Maka ida. Atende, Xanana iha konsege, atu ida rua, baru di mami sa mui ko, atu ita tari, baru kolega ida. Imi mesak fó kabas-rahun, kabas-rahun, atu prontu. Ida-ne'e mak imi-nia karakter. Atu hakotu mensajen simples ruma, liuliu ho ámbitu Natál nian, ba maluk timoroan tomak iha mundu rai-klaran ida-ne'e, mensajen saida mak ita hakarak husik hela ba jerasaun foun, jerasaun tuan, no timoroan tomak iha mundu rai-klaran. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, ita bele, ita hanesan timoroan, bele, sira ka namkari lemo-lemo rai, iha Timor laran, iha Portugal, iha Austrália, iha Indonézia, iha fatin sira-sira mundu ninian, maibé ita tenke hamutuk nafatin. Hamutuk nafatin, ne'e, hanesan ohin Amu Papa dehan ne'e, ita tenke simu malu, ita tenke respeita malu, ita tenke perdua malu, ita tenke hadomi malu. La'ós às vezes ita ko'alia kona-ba ema seluk, ita haree ba negativu, negativu, oh, ne'e hanesan, hanesan. Lalika, haluha tiha negativu, negativu ne'e liu ona, negativu ne'e labele ajuda ita atu konstrui ita-nia futuru. Pozitivu sira mak ita ko'alia. Sin. Nah, pozitivu mak ita ko'alia, para ita bele kria Timor ida ke di'ak ba futuru ita-nia oan sira-nian, ita-nia bei-oan sira-nian terutama, ita-nia povu nian, ita-nia rai nian, ita-nia nasaun nian. Sin. Di'ak. Obrigadu, señór embaixadór, ba ita-nia tempu, ba informasaun sira ne'ebé mak fó mai. Hanesan jerasaun foun ami sente agradese tebes, maske tempu limitadu tebes, maibé ita konsege, sin, esplora sai pontus importantes sira ke pelumenus jerasaun sira mai ne'e bele hatene di'ak prosesu istórika rai Timor Lorosa'e nian. Sin. Ouvintes telespetadores, ida-ne'e mak entrevista badak ne'ebé dada lia ho eis-embaixadór itinerante Indonézia nian, señór Francisco Lopes da Cruz, ema ida ke iha integridade, ema ida ke iha prinsípiu, ema ida devotu tebetebes, ohin bele fó informasaun ba ekipa Centro Leste, no mós ba iha povu Timor-Leste, jerasaun Timor-Leste iha mundu rai-klaran tomak. Husi entrevista ida-ne'e, ita bele hatene netik istória husi parte entre ida ne'ebé mak uluk defende ba iha pro-independénsia, no mós ida ne'ebé uluk defende ba iha pro-independénsia, maibé lori tempu 15 a 20 anos Tanba asidente polítika ikus mai polítika iha Timor ne'e nakfila sai fali ba buat seluk ke rezulta povu Timor-Leste barak tenke lakon. Maibé ho sira hotu ninia esforsu, liuliu fini sira ne'ebé mai husi seminarista ninia, sira hotu nia matenek, esforsu, halo polítika, lori tinan naruk, 24 mai iha 93, ho polítika rekonsiliasaun ne'ebé inisia husi Embaixadór Francisco Lopes da Cruz no Doutór Abílio Araújo, to'o nia kontinuasaun ba iha Enkontru Rekonsiliasaun AETD ninia, ikus mai loke ona dalan ba iha referendu ke povu Timor bele hakotu ninia destinu iha tinan 1999. To'o ba ne'e de'it mak ekipa Sentru Leste dada lia hamutuk ho Embaixadór Lopes da Cruz ninian. Espera katak haree-na'in sira hotu nafatin iha kondisaun ida ne'ebé mak di'ak. Kalan di'ak ba maluk sira hotu iha mundu rai klaran. Obrigadu.